Sorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Nechi tariki 12 omwanchwango kwarigania asamangana maya asentunda entangani ase ekeonga chinsa ibere chabona margoba eliana nigonkoro kwa Dipon Asanya ekarto kubwatera na sense mujende yebimanyererio na Wilson Makori ochakani gonkoko tebyanga emargoba yabono nigo mubosokano omube obere gokoba ase para ya Nyatieko gose chinse moche Nyatieko ange na Iranda ase abantu babere bakageire gosiria magimabo nabo igoyo moko tigerwa chingoma chimbe komnyoki wagochia ase Nyagitari igobono roboti orwe ndochigo cha ase ebiro bigwenerete kurinda ase bono iga tigaturagenda sense moyende ye studio tonyara gokoretera alito kwariganiretie ase nchira yoko ya chuta. Ase gikore kiene kigwa mugasolero no gutuka kumubere bumosi batyoiga bw'imyaka meke ase room ase nyomba yemo yukwegokya kuri n'ikingoma chintindi omubere bumosi batyoyo mu bw'imyaka ya igatwa gutuka ase nyomba yemo yukwegokya imeyo mu cyobusongo amenya oyigoja nyamirangaka amenya oyigoja
igoja. Siasa ye wodi yekerenyo gutoka imeye county ya Nyamira kubwata inse asoko hakire koko umurwaniriro UDA. Upinzani mmechoka nayo ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Umuraibwense koira siasa cia tutamase chinsemo chiri cia ukambani. Gochaka negekore kyogo ichania omobaso orero omobere bomosubatio yomo ni gotoka senyombe yamoyo kwegokia ime yomochi obosongo mbarabare nenyagitari ya Aga Khan omogaso yorero korengana na Keroli ni gobagoteba omobere oyo ni gotigeire chingo machintindi chingaki abanyanyimbo korwa segeta seni ya Kisii Central baikirana na koira omobere oyo ikasenkendu ya Kisii Teaching and Referral ni gobono obotuki boka Geirego cha kabene unatokomanyigwa n'umurikito Daniel Ontiri. Ebikore bimibere y'abantu bagotoka bakwete hasi chinchira chibotutukano ngora niko bigenderete kuba kawaida asabamenyi be county ya Kisii ebyo bikobeka obo basabamenyi na mobolyo igoro y'obulindi bwabo Asegekore kene kigwa mugasolero no gutuka kumubere bumosubatyo iga bw'imyaka meke aserum asenyombeemo yukwegokya kuri n'ikingoma chintindi asibigoti boigo karegetirianda ase yakagirubuna nigo akoreretwe ibikore bibosoku namagaye agaitwa Nyagusira uyu egotebekana okorwa ase chinsemo chelu Nyanza nigo haicha hasi nyombe yiga hasa matuka bwengoga kwerigeria akorwa igoro obeire kagosiriria aba koremeremo na barabo wekachingaki omubero yo chagotoka nobugemo bwaye bubutogete mubasokano egekorekega nigo kyagosabange Namagaya abo bisa bobotuki bobosalia DCI nabo bisa bomanyimbo korwa Kitutu Central baikirana no mubero ye urusi gwarro goika senkendu ime yomochi bosongo Nkruboterega seni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri Ase county ya Nyamira lituko lya lero nigo yanyora chigali bere kurwa se kyombegia path sebagotebanga ine nchira yamoyo kubeka emirobiri yo kurwania kurwania oburoire bwenyamoreo naboigo bunenchira yamoyo kororobia anene okonyora okugweniwa gosobokonyi gosobokorerio buya korwa ase chinyagitari buna tokumanyigwa no murikeito Fatguard Gisemba Serikali ye kaunti ya Nyamira eyo ekuragwa n'umugabana Omuske Amos Nyaribo nigo emambe ya rero barigania ekyombe kyape abo bagendereire kubwaterana ase myaka emenge anene asensemo yebochenu una esege yokurwania enyamoreo Caroline Njuna nomosiyo wekyombe eke kyape tikagokwanira obokoreri bakubwatuka kuchaiga imeye kaunti ya Nyamira. So like I said, Path Kenya has had a long-standing partnership and presence in Nyamira County, 14 years to be specific. So some of the programs that we're implementing is around immunization. And if you recall recently, there was a national-wide measles rubella campaign and typhoid conjugate vaccine introduction that we've supported across the county. In the HIV space, we are in about 90 facilities that we are supporting in HIV care and treatment, serving various populations, but also in the primary healthcare space. We are also supporting the county government to integrate HIV and TB services within community structures. And all the work that we do here, we jointly implement with the county government, and the reason we do that is to make sure that it's sustainable and we're able to transition that work to the county.
ritiko riria rero nigo ikiombe kiiga kia pet kia bwatuka chikari ibere echo chirache gutumika aso gwikirania obokoreri bwechingencho ao ekero omurwaire arigetie akonywe. Kennedy Angwenyi no muwasiri oyo oirari bagariaye omugabana Nyaribo ase geikaro ekio. Angwenyi, assistant member of public service management. I'm standing here on behalf of His Excellency the Governor Nyamira County. Today, the party Kenya, represented by the CEO, they have handed to us 2 vehicles which are going to be used by the Department of Health. These vehicles are going to reach our people who need health care, and we are very happy. Ase ensemo yaye umuwasiri bobochenu Dr. Donald Mogoi nigo akwanira ebitambukiro biria eserikari ya Nyamira ya akire asokwene kiabuna ebikorwa byebinyinyi binyamoreo byogutambukira kurwa asengina omwana ochase omwana ngokeana bire. Out of the 22,000 that are living with the HIV virus, they are also helping to support a lot of our orphans and vulnerable children who came out of losing their parents through the disease. The team that you are seeing here is also supporting us quite a lot in trying to prevent infection of our children as they are being born. And these staff, I think, play a key role. If you go to most of our comprehensive care clinics or patient support clinics, you will find majority of them there. We are currently working with them to do what we call as integration to get HIV care into normal service delivery. Hingo ripotera Getembe kuraiga samagacha manene ye kaunti ya Nyamira aya gutoke meye ward ya township ebunge ya West Mugirango Njefatigat Hisemba gotigara ya Nyamira ki siasa chio kurwanirira ebirogo byo mu MCA chinsemo ao ase county yue lituko lya rero ni gababwatani be kiama kia UDA wose United Democratic Alliance babeka ekambi ase ward yekerenyo bunenchireyemo yoko akirekoko omurwaniriobo aselieta Francis Amenya nigo barawa no mo chief whip Silvanus Osoro omo women rep we county Nyamira Jerusha Momanyi naboigo omo jumbe Josh Nyamoko negati ya baraibande abuba beka ekambi ase ward yu anene asekinyoro kia Nyairanga asebono ba muakire koko naboigo kobolia abantu kubwatisia serikali bunenchireyemo yoko yokoboko elino libara bibakonyora amagenderero oro igoro kwariganirwa no muriketo Paul Cup Okara ejinga kichi kiberecho kachia tigere bosio bwechikura chobacholyo boke imeye chiwadi au imeye county Nyamira ewadi elia ya nyama ya boigo ewadi ya Nyansiongo litukiriga lya rero imeye wadi ya Kirenyo nigo chi campaign cha bwata insena nene cyo kumakire koko rwaniriri wekero gekyo weterase tikiti ya chama ya UDA Francis Amenya oyiboja Nyamira ngaka Amenya oyiboja kampeni chicha nyaraka bachikora wa munomo chifu ipo Silvanus Osoro mujumbe we county Nyamira Jerusha Momanyi mujumbe boro ngorgerwa North Mugirango Josh Nyamoko egati aba MC nane bali bako okoboko UDA na wigo Kenya Kwanza nigo bali masiasa cyo kumakiriko ku Francis chitariki 27 chomo tienyoyo chikuraje president ye paroti ya ene karo e paroti e karororo mbone ya MCA ai goyo Amenya ni gara sorwaro rwaito na era rwaito twacha kwa kereko koga na kimoroche nimbe tin support ye candidate ya UDA igobona magoso na kole noemba liba kongongora kurumambi mpaka marogoba mulo chingongo serabali Mokoro yobo gima ara 99
ekiagere tia kamariwe onyora nga nyamoro na kama ko bwiro mwakoyo wosebo tatu ono no tore timwe yemo ayeta nkyo kora mo inari kunya kwetu minjiraga my friend basaga nkyo kora ngwanta more motinyo mwakoyo mariga ngwanta more motinyo mariga niko batebrenga Francis Echo Chorwa igaririra amagendero kwanekigwa Asinseme Chiga moye amenya chikura aite mugutwara maskani amanene sana amenya tokorenda kusiningi ntari amenya arambe amenyo yobere gakuranire kirogo kiga kyo MCA wetane myaka 20 igo alirira ngaiseko chorani garirire amagendero kwanekigwa se ewadi yiga akoria ile kuchunyara kaba kubumana siasa umuikirano na chile naende sa maskani amanene nko basaba no kaba como si korengana na mumanyete mwabere mogo suma na wewe na bere ngotengeria lakini no mogo konga kisiro chiachire tingo tengari bo moto sabere musabere mo chumba ito musabere county ito teikeri tukoliria mobo kegenkyo muchara charuki gamenya bara akito kone ngakyo mwako yaki ngakyo mwako none kiranga chukaki ngakyo musigo wasiga akya banga ngakyo baruse bichiko ngakyo babasabira ngakyo ngakyo kone aseboigo chikampeni chigani gabonenje kurasoro ngoriga bagendere ko bagusigita kwanike kwe serikali ko bukiyo rabisi nenjire yamo bagendere we kumbolera amagenderero amange inko ripoti rigetaseni kya wanchete kya Katembe kurwa Asinseme Chiga cha Nyairanga ewadi ya Kerenyo ebunge yega ya North Mugrange County ya Nyamira inchigongoro kwa Polycarp okara na Asinseme ye wodi ya Nyansionge yipoige gotoka ase county ya Nyamira na bego muruanereria bwekero kyo MCA we wodi yo inseye kia magia PDP aseleta Jackson Mugusu nero bego niganyole togo sirwa okonene korwa asomurai omonene bwe kia mekyo Omingo Magara na bego ababwatani bande korwa ase kia makia Jubilee asebono baboliria bamenyi benseme yo komochora Mugusu kubwatekana nigo erabe ebichengia anene asokomwa Dr. Fred Okengo Matiangi esiko kubwatekana abue no sobo na boigo nigera mwesiko asamatukari bosyo buna uchikuryo burai wense asobo chori burubuso bo mwaka bwechirwe 2025 abaminda samarieta nje Jackson Mugusu muchumbe umurwaniriri bwobochorio boke bwigodi ya Nyansiongo twachagete chikampeni tare 9 una twabegeta masakara na lento gendete ni kampeni wikira igo morembo noro nturaro bokongubonde togotebanga asebali tokurwaniramo togendere kudumisha amani na nene mono tusika abana baitu bagendere tamatemu ntobe kamario gyangane chisukuru toganya bakora amatemu ikiagana barabwo na abaitu gonta tagotebanga wikira muna turiga ase chama yetu ya BDP obokano ine are chama nkuminyokanero na ende na arorire nga gwetera esiro na atwarire kurwaso yo mintu musike Matiangi esegi yarenge ya Mugusu yaonjukire yabere ya Matiangi na Ruto bono turiga na aba mintu togoteba nga ntuga it is one term egwodi eno yo musike Matiangi akurwa gakigo ya machikorora kana musio machaya ekere chameri ende gocha kubeka omuntu nka twara goteba iga bamintu tubwaterane mwake chikura koko hakera Mugusu kwa rusuri omwana omuntu Matiangi busuku nikemba kyo marembe nobukano nakere mbura yakabulire atoka tengire libine mbura koragi yato otwange to marembe ndirigo chegi muntu na ntokora tukusaba chikura chitoko kwa musia toegwe na amangana amororo biyamona asaba ntubanyasongo asa uturokyo bwancheni kuna kitanguru mwesonde igondo zengambi yatore na ngora kananga obobui ngangabule nkibo kobera buye nande bo kwanza mono Matiangi no rweta nora kirekera kya no kera igo toko chiko so tuko mugaka
Asoe nyombo musacho ntole moyo gake. Mwache maganai. Atwagete mwana witu matiangi asikwe, gwetera asikwe to chikworokia na bange baraba ya baitu. Paminto osebono gake. Anche nare kwera ribageri gwakera abantu banyansiongo ngambi yamono asengenjo basokera sobonge. Muna tu onchokana ne nyansiongo tumira abantu abange nandebe gwakera abantu banyansiongo ngambi yamono asengenjo basokera sobonge. Muna tu onchokana ne nyansiongo tumira abantu abange nandebe rwete sana asoko support yo minto mogusu. Na into 20 etu achire kora ke image ya gusi. Gusi engima je na rurebo machoge. Tu achire ko support iga. Igo mogusu nere to gwakera ase representation yo mogusi. Etagete to ake kurasa ama ase mogusu eko erego matiangi to gwakera. Bose bana bantu baminto. Ere buya go sere bobe. Nabo tutagete okore gente ke mokere kabire iyo. Igo ebibande binu mobirende ebesera na begocha muragere mokonge erinde mutu are kiara kere ne chinguru eko enda kebete kegima mobetere mogusu maambi sambiri tuachire tuakorere chikura cheito naende mochirende. Nigo yabirugwa kuokonene gochia ase county ya Isiolo ase egotebekananga omobunge o Isiolo South asireta Mohamed Tubi abireka gusirio bogima bwaye ase nyagitari ya Nairobi buna yaikire gotebwa no muspeaker we county assembly Moses Wetangula ningatebirenga nyagusira ningasirio bogima bwaye ase nyagitari ya Nairobi. Naboigo nyagusira nigare omobunge omotangani gose nigare omobunge nigare etamu ya yentangani yobobunge ase county assembly naboigo nigare former speaker ye county assembly ya Isiolo. Nasabiro kwabera Moses Wetangula nigare National Assembly Speaker tali County Assembly Speaker kone nigare National Assembly Speaker oyo konifamu gosira kwa Honorable Mohamed Tubi oyue oromo jumbe o Isiolo South. Kogenda asense moyende bune nchire yemo yogo etanga korwa asomo chando bwa maiso nigobona abantu baboligwe wetanga nogo tumeka kosekoberange nase amalioki anena sogo tumeka chinko asogo utirane nase chinka nabo igokorwa bosemia gochia sabanto gotika kurigereria asegeka oburabu ase chi computer chi laptop gose nonyana ase chisimi nabo igo nigo batebirenga nonyana abana bake tibabwenere tikoegwa ebirore asoko na kubeka beka batabu ati mochando ndebwa maiso sebatebiringa ebikora bingo bnebyo na bibiko gendera komenta emechando ya maiso gukwana ase bunge ya South Mogirango omu wakili Philemon Morara Opieni oyokuru ligie kerogo kiobo senator Imeye County ya Nyamira nigatebirenga na bere buya bune county ya Nyamira kobeka emerobelio emekiranu yakonekya ngabuna abantu nkonyora bare emerobelio igose obokoreri bwenyagitari asenchira ewenerete omo bunatoko manyigwa no murikito Fatigad Gisemba Erio gwetanga no muchando kwa maiso oyo orerekanire kubachanda abange nigo abantu basemiwe baitange kuraso gutumya chingo chiria kitarauma buya egento gekwirira erio kirenyinge erio ligosoa asa maisabo na kubaretera umuchando. Kwa majina anaitwa Kennedy Zaron. I work with the Light and Hope Initiative. Telling the people of Nyamira wazingatie zile mambo yanaleta shida za macho kama kutumia kuni
Saa zingine shida za macho zote haziletwi na jua, zingine zinaletewa na ventilation pia. Kama mtu ako kwa room yenye haina mali hewa inaweza pitia, hiyo yote yanazingatia macho yako kukua mbaya. Na pia kuangalia simu sana, na pia kuangalia runinga sana. Wakati mwingine unapata mtu anapea mtoto glasi yake. Kwa wale wakazi wa Nyamira, tunafaa tuangalie hiyo. Don't give the children the glasses because at their tender age it is very very unhealthy for them. Omowakiri Filemon Morara apiemi oyo uganitio oboseneta bwa Nyamira nigo abekire esegeto gochase serikali ye county ya Nyamira gukenia ebirengo bya bochenu. Ekera abantu baichire iga yakorekana nga our health facilities chiriko function bia ekogera ekero ogoboria abantu abagoteba nga gona chietaria nanywana one appointment gona chietaria nanywana one neriogo paka abantu ba give it up igobora yobuya nokolanga abananchi banyole services buna because to taxpayers egere medical service negento kere very essential asobugima bw'omuntu. Maiga yokurwarigwa amaiso ase rituko rya gatatu rero omoroberi oyo okoragwa nere Filemon Morara apiemi na Douglas Orutwa onkeo nigo abo bakonyeka bagenderera kogokera obobwenia obwo. Lakini nairanirio yo minto Morara apiemi nerisosa ngambia mona sebirore bindo chembu ya bikorora ese no ene kerongo soma bono na bongo soma igano na marikali muinabo na bonya somete kunyara gosoma buya ange myaka ebere iga lakini gochakera bono ndo china nabekire birore na bongo nyara gosoma amariko na bongo soma na bongo nyara kworoka bia tingo chigo strain muna konya ngo strain yugo to konya amangane ye birore kera maisa to sumbwire inche bono iga igombwate myaka 25 ntari korora ngutumie birore nebirore ngutumia bono nebyaka gwaidu chukwenda kwanyoro byachua kali bono ndujinga bigendo konsalia maizo kona gokire nga rero nkonyora ndi birore biri mpimire nkomanyanga amaisane gombegete birore biria mpimire na inderero iga egesia kenene twanyare kuba tokonyoraga iga nkeringa ochire ne gurubwe nene y'abantu abange n'abantu barega ige bara abange mono tutanyare kubara asingencho yokoba omagweni ya maiso ukwana ase kenyoro kyanya iricha na boigo gesore ime ye ward ya township nigo Douglas Orutwa onkeo aira ebirebi na kubasemia abantu ekero yokubachora abarai tibakurigereria chinyumba agro kora siasa gokonya abantu siasa yerengia lakini abana siasa bange bakora siasa negative basega abantu bakachikura unebinyumba no madekero konyoro biari turu kora application biari aso biari egonya kwa biari ru ayino mogichora ayino munyamatuta ayino mogitutu igotuta itabantu baito ekedo chuko endenga kiyo wakachikura bachora abantu not based ya sabiari bake chikura based on inki umuntu akore no muntu ramugeti naende okora mukikwaye okumwanya abantu bararore tari oyo mokorora n'abantu bararore alende enibo ya Nyamira alende abantu ba Nyamira tibaumia ase oko urerigwa ikiagera nero rabo checkinga nga kimbintu kibya Nyamira naende mbintu kibya tumia naende nga ibya tumika naende nga kibigo tumika Hiko ripota Gatembe koroiga se ward ya township ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Kisemba.
ni Omoske Mutula Kilonzo Junior nikobono ritukoria rero amwenekeire umuraiwense Dr. William Samuel Ruto inga aise kogenderera na magenderero a senchire gwenerete rirorio asobochori bore bosio mbachie komorigereria naboigo gukwana ekerekyo nigo akwana yaiga chinga kyo umuraiwense Dr. William Samuel Ruto akoreta aro ya bene kuchase chinsemecho chia ukambani a senchire ya moyo gosioria amagenderero chinsemecho. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you ukimalizia hii hiyo maneno itakuwa sawa. So Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse. Na nataka niwatangazie kwethu kisi hii. Peki thega kenene baacha university. Tio mukise. Na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Haya. Kwa hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Mutuse tukae chini, university ipatiwe shamba, county ipatiwe shamba, waeke silanga ama damu ya maji ya Emali, na ile ingine wananchi wapatiwe. Ulogo lea mona no. Pea umwe. For Mheshimiwa Alice Wahome, there's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba, tupatie lands office Emali, ndio hao watu wapate mashamba hapa, ndio wasiende mpaka Kibwezi. Kibwezi is too far for them. Mungu awabariki. Chinga kiechechio omokonyi bumurai wense ki Professor Kithure Kindiki oibo igori ngase tareywe nigo lituko liarero aberega komochia abarwanereria gose abamereria be serikali asate birenga chinga kiechiga ne chiamagenderero kurende talia sechichegi asaboriria abantu kwa serikali chinga kichingororo guikirania magenderero nabiko kubatebya nga chinga kichia siasa mbosio chire wale wanashindana na sisi. Mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu, wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi mko kwa 2 term ama mko kwa Kamria? Mko kwa 2 term. Hii ya William Ruto mko kwa 2 term. Ni 2 term si 2 term. Kilome hoye, muko kwa 2 term, muko kwa 2 term. Wacha nione wale wanasema 2 term, 2 term, 2 term, 2 term, 2 term. Mheshimiwa Rais, utanikubalia mwanchu murigereria tia torando mutimo ko mokeigo ngwira na tore maega yegeka gitarie getambe gendera gotengera getaseni kya gatembe ekionga chinsa ibere. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yega kurigiria amabati aiga ntobwate team tembo
abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania nabo igo chotebererie kindi gyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asime babwate Dumarang ayuari aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue nabo igo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant nabo igo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. gwe serikali aserieta ruku nigo aboririe serikali kogenderera koroisia enibo korwa asekiombekerige kwegeria abasae gose Kenya Youth Service gose NYS asatebire buna serikali anena matuka mange nige koroisia enibo gose nige ko bakegosirwa asamagenderero maega yokorosia chibesa kurwa se sector au echichi koena na anene ogosira gochia serikali eliogokinia kerengo gya uchumi. National Youth Service is not going to change from the way we know it at the moment. We are registering, National Youth Service is registering a company which is owned by National Youth Service 99% and National Treasury 1%. Therefore, this new company will have its own CEO or managing director, its own managers, senior managers. It will have other employees. We have an organizational structure which have been submitted through all government levels, including the Public Service Commission, to ratify the organizational structure. We are not changing the leadership structure of National Youth Service. We are not changing the training which goes through the National Youth Service. The only thing we are doing is to take advantage of the training which goes through National Youth Service. National Youth Service train youth in different professions, in government, in mechanical, in agriculture, in construction. Once we do this training, the young Kenyans who graduate from National Service, they end up, some of them, not getting jobs within our market. The others are lucky enough to get jobs within the market. Others, they are lucky to get jobs in military, in Kenya Police, and other.
Omurai wense Dr. William Samuel Ruto litukulia lero nigachaka etaro ya yebene gochia ase kaunti ya Makueni gose jinsi mochiabo kamba ase agenda gosioria gose gochakia mirobelio au ya magenderero gukwana ime yensemo ya Kasikeu ime ya Makueni nigo murai wense atebirenga omurobelio osha nigo orachiego konya gose korobia obokorelio bya gochia sabanto anena ase chinyagitari asate birenga niga begete merobelio miya yokonekya ng'abantu abaiga nkonyora baro bokorelio bya kero baikira ase chinyagitari nabo igo asenchira yobwororo muchandonde otayo asekira omokenya. Musikie vizuri, ile maneno ya zamani ya kulipisha wananchi mambo ya hospitali tumesema ikome, kwa sababu hakuna mwananchi anaandika barua akuwe mgonjwa, hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na tumesema tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wamama mmesikia? Vijana mmesikia? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nimesema ya kwamba sitaki kusikia tena ati mtu ameuza shamba yake ama ameuza ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali itashughulikiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya wananchi wote. Chinga kieche omurai wense Dr. William Samuel Ruto nigagi keire abamereria be serikali asagotebanga chinga kiechiga tichiri chiokurwania serikali korenene chiogoikerania amagenderero nabego gotebanga abamereria nigo bagenderete kurwania serikali batabwati chisera chiokwagacha chinga kibono atebire omurai omuya nigagochorwa korengana na makoraye kubwatekana no gokoro kuya gosugoikerania amagenderero na kukira gerenando omurai kuirani wabisi elikogenderera nemiremo yaye. Upinzani mmechoka nayo ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui, wakikuja hapa mtawasikia barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, kazi yao ni ukabila. Ati wanaume 3 wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge? Si ndio mnachagua senator? Si ndio mnachagua governor? Si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana.
Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one time, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiniseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Si unajua niliwaambia hawa watu zamani wawache seminar na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa? Si ni wanyorosha? Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani, kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi na hama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambe! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wala wanasema tutam. Si ndio? Si kila mtu hapa anataka tutam? Si hata Junior anataka tutam? Ama unataka one time? Anataka tutam? Si ndio? Si kila mtu apatiwe tutam? Tuendelee na kazi. Si Mutuse apatiwe tutam? Tuendelee na yeye mbele. Ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni? Abuno toko akero musumali yeli chinsa ibere ekionga litukulia lero eli nenkoro kwa dipo na sanya no twagwatira na kura sense mjende bimanyerero ni gakoro kwa Wilson Makoli kurende kingo chikosoka ngogutigande ne kwa na yeli tuko na boigo obosemia gendera gutwara botegera liborobia negetaseni kiao kiagatembe. Igonda ekiamba ya PDP kuli president ego support president go Fred Okengo Matiang'i ayankaga esegi abandega oyo tukobega bana Nyamira nega bana mukurugusi lakini esegi tobwate ene ngabone esegi yanka nenke ngabone e parade ye chief esegi enene igere parade ya PC ase Matiang'i aturangeti koronga ki inchugo esegi nokataki urarangerwe yansa ne gorere lyogenda eya igoro tokogenda tokonye musike Matiang'i onyo konore kirogeke amasikani abaye Kenya na gusiengima ekiagana ere bweka uranyara konyara Kasongo agendeka Pagaka ninjo ninjo edembe ninjo dorome mangana man pagina ninjo akugwegi na nekugwaiza noja mamura banda wolo chega buiza bwekaina okonyora ensonyo oleke ose arenge nyomba kete bari gosengaki onya barenge gosengaki igo nya bari gosena abantu benderi ose bari gosena abantu lakini okonyora nyomba kete onyo mwana mutanga nyo somete kabisa asomete ari gosena kunya kitaro nya abanyakitari bari onyo mwaka bwese yole ngombe omoengoli bwechirori abuno okonyora abaengoli muchui n'abaengoli boka no muchui nya barenge bantu nyagisikia abantu barabaya bantu nyabokobuya obokobuya barabwe bakaba amanyira ku musiko wanyo kira egede cyombe kwakana abuna abantaba nabere ikobona nabimanye kanenga nyangira ndutungi kona mori yaye ndotungi tigango ndagenda bonjani abanjali ba mitombo ya mori nagusiye ngima abanjali baro Pagaka ninjo edembe ninjo dorome mangana man pagina ninjo
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na wigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa, ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa? Usiogope. Baba Nyuki, Mama Nyuki pamoja na Mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi. Kila nafsi na ita Ichande kuralia kwa Gaston Kimari Mogoi no mwana